ต่อไปนะคะจะเป็นบทความของ Heavy Rainfall นครพนมนะคะ Nakhon Phanom continuing heavy rain has fallen more than 125% of the Paddy front in this northern province with the 6 statistic altitude zones over the past week. Persistent downpours have led of the report rise in the Mokor River, increasing by 20 to 30 centimeters as Tuesday's morning river level reaches 8.20 meters, nearly 1 meter higher than the day's earlier, although still 3.8 meters below the critical overflow level of 12 meters. Concerns were mounted. The swelling making river has about the reason has a bowl of the effect is major tribularies Nam Kham Nabang Nam Songkham and Nam On interior severity of the Nakhon Phanom provisions disaster preventions and mitigations office reported more than 35 province submerged. Most affected areas were expected to face total crop loss due to continuous days heavy rains. Other trees have officially declared disaster zones in the 6 districts: Nawa, Nakhon Phanom, Songkhram, and Nakhon. Nawa was the hardest hit, with more than 9,000 right of the rice fields flooded. A flood warning was issued to relevant districts along the mountains as a tributary. Residents viewed advised to brace for possible flooding more. The water pumps were installed to speed up the dozens and prevent flooding in low-lying areas. The Department of Disaster Prevention and Mitigation (DDPM) has issued an urgent weather alert for 33 provinces across the north, central, and south, warning floods, forest runoff, landslide, and rising water levels of the major rivers, particularly the Mekong between July 6 and 12, 2025 ก็คือเขาสรุปนะคะว่าที่นครพนมเนี่ยฝนตกหนักต่อเนื่องอย่างมากเลยทำให้นาข้าวในจังหวัดนครพนมมากกว่า 15,000 ไร่เนี่ยถูกน้ำท่วมนะคะโดย6อำเภอที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติก็คือระดับแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะส่งผลให้กระทบต่อลำน้ำสาขาทางการได้ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมแล้วก็ให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือรวมถึงติดตั้งเครื่องสูบระบายน้ำนะคะนอกจากนี้เนี่ยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยยังได้ออกมาประกาศเตือนภัยอีกว่าสภาพอากาศฉุกเฉินสำหรับ33จังหวัดในประเทศเนี่ยระหว่าง1ถึง6ถึง12กรกฎาคมเนี่ยเตือนนะคะว่าน้ำเนี่ยอาจจะท่วมฉับพลันหรือว่าอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากดินถล่มแล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำเนี่ยอาจจะสูงขึ้นโดยเฉพาะแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ